So about the lecture, sometimes it is really good and sometimes it's a little bit boring, but it's according to the professor, it's himself or herself. Bir tercih olmadı ama arkadaşlar tıp puanı yapınca hepinizin aileleri değişecek. Buna hazırlıklı olun. Tıp yaz, tıp yaz. En son şuna bağlayacak. Hayat senin ama tıp yaz. Kimse yok yani. Özellikle bizim bölüm için mesela 2 erkek tuvaletine karşı yarım kız tuvaleti var. Çünkü 2 katta kız tuvaleti yok. Bunu baktığın zaman zaten bu bölüme gelecek öğrencilerin karşılaşacağı klasik bir soru var. Önce onunla başlamak istiyorum. Evladım sen bu bölümden mezun olunca mühendis mi olacaksın, öğretmen mi olacaksın? İkisi de olmayacağız.